Oke guys, jumpa lagi dengan Markiwa. Mari kita ketawa bareng. Ya. Baru jangan kefemu bufa, tapi lö lafili dok. Uila wö ba, kepo-kepo fo masa wai hoda rua ira andre. Baloi khöra sa. Ara mubalo-baloi dania ba ube khöra ma'ökhö andre. Uwecuka yaŵa ba högöra. Muara lubuci niha. E kepo aine. Mi aine daruami, daruami sabayo. Ai ba gade alio. E sabayo, hejo medögö. Bato, bato. Ai, ai ba gade, ai ba gade. Alio khöni wagu khömi mi ai ba gade. Böi sempa ugohini. Ana lö rongo, ha, lö rongo lakoni dögö, lö rongo lakoni dögö, ya'ugö samösa. Ha? Ahono. Ya'ugö samösa, eh. Hana mihalö kefe na lö mifili. No mafili wö fa'a. Na no mifili hana lö, hana suaragu bakha ba TPS da. So anggotagu ba da zamemegi ami. Fabö'ö nifilimi. No mihalö gefegu tapi lö mifili da'ö. Hana makasuna. Ha? Hana saniwa ma ya'ugö lö rongo nini, ha? Ha? Omasi mi ya'ugö mi, ya'ugö mi, ya'ugö mi. Tura mi wö manga kefe. Ha? Halö gefe ba lö fili. Ya'ugö samösa kepo-kepo. Ha? Si dua kepo dö. Wana sa khömi. Ha? Aliokö, manoka, hulö bae, hulö bae, mbe, si mane bae, si mane bae, aliokö, aliokö. Si mane bae. Ha, terus. Terus, böi me bato. Ha. Si mane bae, si mane bae. Memang harus si mane ala lau khömi, te motorami. Ha? No, no, sidro, sidro, sidro. Hana ma mitema gefegu na lö mifili da'ö. Mifatunö khögu gada, hadia alasanmi alio. Ka kepo cu pengaruhi ya'o wö fa'a. Oh, na si manö tafari ia. Abölö ke, böi famae-mae. Ökilani ba möjia ia, tafari ia, tafari alio si. Aliokö. E kepo bologö dödö we, ögö mö. Ate na budi. Ah, mifalali ia da. Be khönia gi kepo. Ya igö gö saba hio. Raso mate do kepo. Ah, omasi miji mae da'ö. Andrö be milimo-limo niha. Eh? Hania miji lö molau-lau da'ö sa be yaŵa danga alio. Mifajaji khögu, mifabu'u khögu ma'ökhö, böi milau-lau sa. Aliokö. Ya ufa, ufabu'u. Be tou danga mö ua sa. Be tou danga mö, ke lö manö rongo, lö manö rongo dögö. Ha? Hana, abe si högö wö sa bayo. Wa kepo wa, hadia niŵa'ömö, fabu'u khögu ia da alio. Ma'ökhö andre, ufabu'u, föna-föna ga fa'a sebua hörö, na liu limo-limo sa'ae lö gefe. Na uhalö gefe, ba saba lö ucuko ira. Ba lö hadia ufabini'ö sa'ae ha wa ato ndra'aga yomo ba nomo. Si onarai dödöu wanguma'ö, ofecu khöu. Jujur ndra'o sa'ae lö ulimo. Ha saba lö ufakha'ö. Lö hadia omasi ndra'o falimo-limo sa'ae. Sindruhu ufabu'u khöu ma'ökhö. Sindruhu. Berarti benar-benar mölimo ndra'o selama hegö, hegö. Ha? Töra dögö. Ögömö. Rasoi, lau mate, ya fatu dulu. Ha? Benar-benar rupanya mölimo ndra'o. Wena jujur dögö. Ha? Ösidro alio. Alio ösidro. Ha? Böi lau-lau khögu sakali töda. Ya'ugö. Ya'ugö göi sabayo. Ya gömö. Ha? Lö jujur dögö. Kepo wö cu pengaruhi ya'o do fa'a. Andrö fage gutomö. Hana ifaelungu ndra'aga awöunia. Na iŵa'ö ada ya'aga. Ufabu'u ma'ökhö föna ufa'a. Ha? Lö ulau-lau gandrö sa'ae. Gofu hania calon, he kepala desa, he calon DPR, he calon bupati, hania manö zi möi calon lö ulimo-limo gefera sa'ae. Ufabu'u ma'ökhö lö ulau-lau sa'ae wö fa'a. Lö ugaga gefe si lau agölö sa'ae ucici. Ömane lö midroni pengaruhi kepo sa'ae. Lö ugogo sa'ae pengaruh kepo. He me na i'isi sedekah khögu 2B, lö ugo pengaruhnia. Ya'ugö döi zi mutera-tera gi kepo, ya gömö, ya'ugö zi töra pengaruhinia. Lö akhö dödömi ndra'o sa'ae, eh? Ya gömö, rasoi, rasoi. Eh? Öila wolimo-limo mö ndra'odo kepo, mila pengaruhi ama, lö mane sabua gömögu, böjia. Aliokö böjia, wa khönia be pengaruhi ndra'o sa'ae kepo. Kilaini, yaŵa namagu dögö kilaini. Alio. Pengaruhi ndra'o sa'ae, böi pengaruhi ndra'o sa'ae, böi bebe khögu sedekah gara-gara dögö fefu. Isa waiho, hana hulö faböji beco dögö, agesa, agesa, u'oroma'ö khöu hewisa na faböji ndra macua. Si mane ha, si mane ökilaini, magu khömö ökilaini. Ha? Ha? Ya'ugö ofanö. Ya'ugö böi ofanö. Agu wada. Au ajari dögö wa mejirang. Si mane ha, si mane ha na faböji ndra macua. Olo, olo, ofanö. Törami, törami we manga-manga gefe niha. Falimo. Mi'aö mi niha ya'ami dö. Lö tatu khömi niha.